Azul fell-awen, ansuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad ssewweɣ leǧwaz n lbaṭaṭa akked batenǧal. Aql-i qqumeɣ-d daki yiwet n tebṣelt akked zzit uzemmur. La recette-agi tḥemmel zzit uzemmur. Ad tuqmem, ad teqli akka. Ad tt-ǧǧeɣ ad teqli. Sima ad ddmeɣ daki attah lxeḍra-nni amek i tt-gezmeɣ, tiɣezfanin neɣ d irondelles, akken i m-yehwa. Ad teddmeḍ yiwet n ṭumaṭict ad trapiḍ, ad tuqmeḍ ixef n tejruṭ n gingembre, curcuma, ifelfel aberkan, cwiṭ n lkemmun, tejruṭ tamecṭuḥt, ifelfel azeggaɣ. Ad ten-tesmireḍ yakk ɣer da. Ddmeɣ-d daɣen ami la quantité akka tuqmeɣ di la sauce. Ad as-rnuɣ cwiṭ n leḥcic. Daki yella leḥcic n lmeɛdnus, yella leḥcic n ccerba. Ad tgezmeḍ cwiṭ cwiṭ. Ternuḍ un filet d'huile d'olive, cwiṭ n zzit uzemmur akka. Ad s-ternuḍ cwiṭ n ticcert, yiwet n tqerrut n ticcert i d-rapiɣ daki, nnefṣ ad tuqmeɣ da, nnefṣ i wihin. Yakk llant snat n Jumbo ad tent-tuqmeḍ di la sauce. Waki tura ad xelḍeɣ yakk akka. Akka. Ad tuqmeɣ une marinade i lxeḍra-yaki. Tt-id-smireɣ akka. Ttuɣ ad uqmeɣ cwiṭ n lemleḥ. Cwiṭ ad tuqmeɣ daɣen di la sauce-ina. Ad ḥukkeɣ yakk akka, ad t-ǧǧeɣ ad yers, sima ruḥeɣ ad kemmleɣ lqelya n lebṣel. Ad d-rnuɣ ticcert. Rniɣ yakk akka ticcert. Ilaq kan ad tɛasseḍ, neɣ ma ulac ad teḥreq. Ad d-rnuɣ snat n Jumbo. Ad d-yas bnin mliḥ mliḥ, ɣas akka bla aksum, neɣ bla ayaziḍ. C'est pas obligatoirement tura widen. Wala meɣlay aṭas. Ilaq ad nettuqim tura les recettes ur nesɛi ara aksum. Voilà. Ad daɣen cwiṭ n leḥcic. Akked laqaqer. Ad t-ǧǧeɣ ad yeqli cwiṭ. I tura imi d-kkseɣ yakk lbaṭaṭa-nni si la marinade-nni, attan. Ǧǧiɣ-tent waḥed 10 dqayeq. Simi tecreb yakk wiki. Ad s-ternuḍ lkas n waman i la marinade-nni. Ad ten-terwiḍ yakk akka, ad ten-smireɣ mbeɛd sufella n lbaṭaṭa, ma ad tt-teffeɣ yakk daki di la cocotte. Atan yeqli lebṣel-nni. Tura ad d-setfeɣ lbaṭaṭa. Akka, ad tt-id-setfeɣ yakk akka. Yakk lbatenǧal. Akka. Kul snat tlata, ad sent-tuqmeḍ yiwet n tceffart, ticeffarin n ṭumaṭic. Akka, ad tent-tsetfeḍ yakk akka. tent-tserseḍ yakk ta ɣer ta. Ad sent-ternuḍ daɣen ṭumaṭic. Ɛla ḥsab lɛeqaqer-agi, ɛla ḥsab la quantité, akken i kent-qqareɣ kul yum. Tu n'es pas obligé tuqmemt aṭas les épices, ɛla ḥsab lɛyal, ɛla ḥsab acu yesɛa bnadem n lɣaci, yakk win ur nettuqim ara aṭas lɛeqaqer ad yessenɣes. Aql-i sṭaliɣ-d yakk lxeḍra-nni. Ad s-d-smireɣ la béchamel, la marinade-nni yakk iwumi rniɣ aman, iwakken ad yekk deg-s akka. Ṭumaṭic akin tḥebbuyin, azal n snat neɣ n tlata. Ad teddmeḍ, ad tuqmeḍ ticeffarin. Ad sen-ternuḍ daɣen un filet d'huile d'olive, iḥemmel lǧwaz-agi zzit uzemmur. Ad tɣummeḍ fell-as la cocotte, ad teǧǧeḍ waḥed une demi-heure, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Ma d aman, ma yella twalam cwiṭ drus lkas-nni, rnumt. Rnut nnefṣ lkas, neɣ sin lkisan ad tuqmem. Ɛla ḥsab la quantité n lbaṭaṭa. Nekk lbaṭaṭa ddmeɣ-d ur yewwiḍ ara kilu. Batenǧal ddmeɣ-d snat neɣ ma tlata. Ddmeɣ-d tlata. Tusma ɛla ḥsab la quantité n lxeḍra. Gar lkas d sin. Ad teǧǧem mbeɛd ad yeww. Atan tura tɛedda nnefṣ n ssaɛa. Atan yewwa. Tura cwiṭ ar tqedduḥ. Ad t-id-zikneɣ. Atan tura ɛemmreɣ-awen-d cwiṭ. Ssarameɣ ad t-tɛerḍem parce que bnin mliḥ mliḥ. Ad s-ternum cwiṭ n leḥcic sufella. Leḥcic, maɛdnus, yakk leḥcic n ccerba. Sɛan aṭas les vitamines leḥcawec-agi. Yelha ad ten-tessexdamem di lqut-nwen. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar tufat. Tanemmirt-nwen.